ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯝꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯇꯤꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤꯅꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ Kaibam mau laibo matungda metai chanu group ready laibyo mathangda prapti group su ready laibyo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Matangda Laukau Jagoy Surabi and Group Laimangda Pawan Jagani Loina na